Forsætisráðherra fagnar fjárfestingum kínversks auðmanns í íslenskri ferðaþjónustu og segir hræðslu við útlendinga tilefnislausa. Kínverjinn Huang Nubo vill eignast Grímsstaði á Fjöllum og verja jafnvel tugum milljarða króna til hótelbygginga hérlendis en þar til þess samþykki stjórnvalda. Jónas Margeir Ingólfsson innti ráðherrum afstöðu þeirra. Ég fagna mjög þessum áformum, það er þetta sem við þurfum á að halda. Við þurfum á því að halda auka hér hagvöxtinn, við þurfum á að halda erlendi fjárfestingu. Við erum með sterkt regluverk í kring og svona, ef þú ert að minnast á Kínverjan sem að ég tel að sé nægilega traust, þannig að sé engar hættur þarna á ferðinni, en auðvitað förum við vel yfir þetta mál, en mér finnst þetta mjög ánægjulegt að við séum að sjá þarna innspýtingu í atvinnulífið. Umhverfisvæn ferðaþjónusta eins og þarna er á ferðinni, mjög jákvætt. Hver er þín afstaða í því? Nú þekki ég ekki þannig Kínverja og maður tala hann eins og hann sé einhver eini Kínverjinn. Ég held að þessi allmargir Kínverjarnir til. Jón lýsti þó engri afstöðu til málsins. Yfirlýsingar tveggja annarra ráðherra Vinstri grænna, Svandísar Svavarsdóttur og Ögmundar Jónassonar, benda til að þau tortryggi áform Kínverjans. Við eigum nú ekki að vera hrædd við útlendinga, við eigum einmitt að reyna að vinna með þeim eins og við getum til að auka hér hagvöxtinn, þannig að ég tel þetta alveg tilefnislaust. Eins og ég segi, við erum með sterkt regluverk í kringu þetta, skoðum þetta máli þetta vel og förum yfir það, en við eigum ekki að vera hrædd við útlendinga, það er einmitt að hjálpa okkur að byggja hér upp hagvöxtinn, við þurfum á því að halda. Svo hér er engin hætta á ferðinni? Engin hætta á ferðinni. Forsætisráðherra segir að vinna í eins og hægt sé með útlendingum sem vilja fjárfesta hér á landi til að auka hagvöxt. Í landinu sé traust regluverk svo ekki sé ástæða til að óttast fjárfestingar útlendinga. Töluvert hefur verið rætt hugsanlegar fjárfestingar kínverska fjárfestisins Huang Nubo á Grímsstöðum á Fjöllum. Huang, sem hefur meðal annars gegnt embættum innan kommúnistaflokksins í Kína, segist tilbúin að greiða 1 milljarð íslenskra króna fyrir jörðina. Huang hyggst reisa glæsuhótel á Grímsstöðum, en til að þær fyrirætlanir verða að veruleika þarf hann samþykki stjórnvalda sem virtust nokkuð jákvæð gagnvart hugmyndunum að loknum ríkisstjórnarfundi í dag. Ég fagna mjög þessum áformum, það er þetta sem við þurfum á að halda, við þurfum á því að halda auka hér hagvöxtinn, við þurfum á að halda erlendi fjárfestingu. Ríkið á fjórðungshluti í Grímsstöðum, en landbúnaðar- og sjávarútvegsráðuneytið sér eignarhlutin fyrir hönd ríkisins. Hvernig líst þér svona á þessar hugmyndir sem hann hefur viðrað uppbygging á þessu svæði? Ég vil ekki tjá mig það, ég hef ekki séð þessi plönana, þess að bara hefði heyrst í fréttum. Ráðherra segir að enn hafi engin formleg fyrirspurn borist ráðuneytinu vegna málsins. Nú þekki ég ekki þannig Kínverja og maður tala hann eins og hann sé einhver eini Kínverjinn. Ég held að þessi allmargir Kínverjarnir til. En ég hef ekkert fyrir hann þennan mann að segja, en málið er á mínu forræði hvað jarðirnar þarna varðar og hlut ríkisins þar. Og ég mun fara í gegnum það mál á þeim forsendum. Jóhanna segir að í landinu sé nægjanlega traust regluverk til að koma í veg fyrir að fjárfesting útlendra fjárfesta hér valdi vandkvæðum. Efasemdir Huang og áform hans séu tilefnislausar. Við eigum nú ekki að vera hrædd við útlendinga, við eigum einmitt að reyna að vinna með þeim eins og við getum til að auka hér hagvöxtinn, þannig að ég tel þetta alveg tilefnislaust. Innanríkisráðuneytinu barst nú síðdegis umsókn frá Zhongkun Group, félagi í eigu kínverska fjárfestisins Huang Nubos, að fá undanþágu frá íslenskum lögum til að kaupa Grímsstaði á Fjöllum. Kínverski fjárfestirinn Huang Nubo hefur falast eftir að kaupa rúmlega 30.000 hektara land sem tilheyrir Grímsstöðum á Fjöllum. Innanríkisráðherra sagði fyrr í dag að málið yrði skoðað óháð þjóðerni hugsanlegs kaupanda. Ég veit ekki hvað það er sem vakir fyrir þessum kínverska einstaklingi og ég ætla ekkert að gefa mér í því efni. Ég vil almennt halda utanum hagsmuni Íslendinga og passa upp á okkar land og ekki kyngja neinu ómeltu. Ekki hefur fengið staðfest hver umsvif Nubo eru bæði innan og utan Kína. Á vefsíðu Zhongkun Group eru tilgreindir rúmlega 40 dótturfélög sem öll tengjast fasteignum, ferðamennsku, tennisklúbbum og öðrum tómstundaiðkunum. Félagið virðist eiga nokkur hótel, en erfitt er að henda reiður á hvað er búið að byggja og hvað er í bígerð. Á vefsíðu félagsins eru engar upplýsingar eigendur, fjárfesta eða afkomu. Innanríkisráðherra segir að þetta mál eigi að vera tilefni til að endurskoða auðlindalöggjöfina. Skiptir eignarhald á Íslandi engu máli? Ég held að geri það. Og þá er ég fyrst og fremst að horfa til auðlindina, en ég er líka að horfa til náttúru landsins. Við viljum ráða því hvernig farið með okkar land. Þess vegna skiptir eignarhald máli. Erlendir fjölmiðlar fjalla töluvert kaup Huang Nubo á Grímsstöðum. Þar skín í gegn að kínverskir fjárfestar njóta takmarkaðs trausts á Vesturlöndum og margir óttast einhvers konar ráðabrugg kínverskra stjórnvalda.
Kínverji vill kaupa Ísland. Eitthvað á þessa leið þorri fyrirsagna erlendra fjölmiðla sem fjalla af áhuga áform Hwang Snúbó. Breska blaðið Independent slærði upp að hugsanlega séu kaupin á Grímsstöðum til þess að búa í haginn fyrir nýja umskipunarhöfn á siglingaleið sem opnast með bráðnun ís á pólnum. Kínverjar vilji tryggja sér yfirráð á þeirri siglingaleið og hefur lýst áhuga sínum á samstarfi við Íslendinga. Hugsanlega sé þetta hrein ógn við sjálfræði og sjálfstæði Íslands. Afskipti Hwangs bendi til þess að verkefnið njóti blessunar stjórnvalda, enda sé hann innsti koppur í búri kommúnistaflokksins. Fyrirtæki hans, Zhongkung, sé eitt stærsta ferðamálafyrirtæki Kína og hafi umsjón með helstu ferðamannastöðum landsins. Þess vegna sé vísa til þess að verkefnið á Íslandi sé aðferð til þess að tryggja Hwang í sessi sem ferðamálafrömmuður. Sjálfur blæs Hwang á allar þessar kenningar í viðtali við kínversku ríkisfréttastofuna Xinhua. Hann ætli sér að reisa hótel með golfvelli og alls konar útivistaraðstöðu og eina ástæðan sé sú að hann hafi trú á verkefninu. Þótt arðurinn kunna láta á sér standa til skamstíma muni ægifagurt landslagið án efa draga ferðamenn þangað. Og þótt hann hafi starfað fyrir kommúnistaflokkin sé langt síðan þeim starfa lauk og hann hafi verið afar lágt settur. Þýska fréttaritið Spiegel var bara fram spurningunni hvort Íslendingar séu ofsóknarbrjálæðir eða eigi að hafa varan á sér og niðurstaðan sú að rétt sé að velta áhuga Kínverja vel fyrir sér. Þeir fjárfestum allan heim og láti ekki síst til sín taka í ríkjum sem standi höllum fæti, eins og Ísland. Kínverskir fjárfestar hafi til dæmis keypt höfnina í Píreus í Grikklandi og stóran hluta í stærstu hótelkeðju Spánar. Fótfesta á Íslandi gæti auðveldað Kínverjum að fóta sig á norðurskautinu. Viðskiptaráðherra segir að fjárfestum megi ekki líða eins og þeir hætti á mannorðsmorð með því að fjárfesta á Íslandi. Hann spyr hvort efnisleg rök séu fyrir því að banna kínverskum fjárfestum þar sem Evrópubúum leyfilegt. Hafsteinn Hauksson segir frá. Hwang Nú-bó, kínverski fjárfestirinn sem vill kaupa jörðina Grímsstaði á Fjöllum, segir í samtali við fréttastofu Reuters í dag að svo geti farið að yfirvöld í Kína komi í veg fyrir kaupin sökum þeirrar neikvæðu umræðu sem blossað hefur upp málið. Árni Páll Árnason, viðskiptaráðherra, segir að Íslendingar þurfi að fara varlega þegar kemur að erlendum fjárfestum og það sé mikilvægt að bjóða fjárfesta velkomna til landsins. Ég held að við getum ekki leyft okkur það að nálgast umræðum fólk sem að leggur fram hugmyndur fjárfestingar hér á landi með þeim hætti að við gerum því upp annarlega hvatir fyrirfram og að fólk upplifi það þannig út í heimi að það hætti á mannorðsmorð ef að það láti sér þetta í hug að fjárfesta í atvinnutækifærum á Íslandi. Árni segir að það sé mikilvægt að meta fjárfestingar erlendra aðila á efnislegum og sanngjörnum forsendum. Skiptir í þínum huga máli að þessi maður sé Kínverji en ekki Íslendingur eða Frakki? Nei, og ég held að í ljósi þess að við erum aðilar að þennum sameurópska markaði. Það sem Evrópusambandsbúar hafa full réttinda við Íslendinga, þá þurfum við að færa mjög sterk rök fyrir því. Af hverju að banna Kínverjum eitthvað sem að Evrópusambandsbúum heimilt. Ég hef ekki slíka Evrópusambandsglíu að ég telji Evrópusambandsbúar séu að öðru jöfnu miklu betri menn en annað fólk. Kínverski fjárfestirinn Hwang Nú-bó þvertekur fyrir að pólitík ráði því að hann vilji kaupa Grímsstaði á Fjöllum. Hann segir áhugann eingöngu viðskiptalegs eðlis. Hwang hélt blaðamannafundi í Peking í morgun þar sem hann skýrði sína hlið á kaupanum. Hann sagðist vilja byggja upp ferðaþjónustu sem snúist íslenska náttúru og menningu. Hann hafnaði því alfarið að áformin væri liður í áætlunum kínverskra stjórnvalda að hasla sér völl á norðurslóðum eins og ÍA hefur verið að, heldur væri þau hluti af áformum sínum að byggja upp ferðaþjónustu fyrir fjársterka Kínverja í Kína, Bandaríkjunum og Skandinavíu. 反正我这么说的信不信由你，就是我真的没有任何这个。如果说是牵涉到政治因素和这个其他背景，我不会去。 Hwang sagði ekki að væri gert ráð fyrir að viðskiptin hér á landi myndi skila hagnaði fyrir eftir 10 til 20 ár. 你不能所有的地方都挣钱，那中国的钱我补到北欧，但是我恰恰需要北欧这么一个高品质的度假区，我在世界上的竞争力是最强的。 Með Hwang á fundunum var Kristín Árnadóttir, sendiherra Íslands í Kína. Hún sagði áform Hwangs ríma við stefnu íslenskra stjórnvalda. This is in alignment with the government policy of increasing foreign investment in Iceland, of promoting Iceland as a tourist destination. Hwang sagði íslenska ráðamenn hafa hvatt sig til að fjárfesta hér á landi. Hann ætti enn eftir að fá samþykki kínverskra stjórnvalda fyrir kaupunum og að neikvæð umfjöllun fjölmiðla að undanförnu gæti haft þau áhrif að stjórnvöld í Kína bæðanum að hætta við kaupin.
Huang hefur sótt undanþágu frá lögum eignarrétt og afnotarétt fasteigna. Beinin á borði innanríkisráðherra. Ég gerði grein fyrir því á fundi ríkisstjórnarinnar við tækjum þá umsókn til málefnalegrar afgreiðslu. Það þarf að fara mjög vel yfir þetta. Leið og þarna eru áform atvinnuuppbyggingu sem að mörguleyti eru mjög spennandi, sem sagt mikil uppbygging í umhverfisvænni ferðaþjónustu. Þá það líka stórt mál ef að fara að selja 300 ferkílómetra af Íslandi til erlends aðila. Það vekur blendnar tilfinningar, við skiljum það öll. Og að sjálfsögðu svona mál tekið til skoðunar og fær úrlausn á málefnalegum forsendum og hvernig öðruvísi á það að vera. Forseti Íslands segist hafa fundið sig knúinn til að snúa við umræðinu í evrópskum fjölmiðlum fyrirhugaðar fjárfestingar kínverska auðkýfingsins hér á landi og kom í veg fyrir það írafár sem var í uppsiglingu á alþjóðavettvangi. Hann fagnar áformum Kínverjans Huang Nubós og segir brýnt að fjárfestum frá öðrum heimshlutum en Evrópu sé ekki skipað í óæðri flokk. Áhugi erlendra fjölmiðla hefur verið mikill á áformum Huang Nubós kínverska auðkýfingsins sem hyggst kaupa jörðina á Grímsstöðum á Fjöllum. Ólafur Ragnar Grímsson, forseti Íslands, sagðist fagna áformum Nubós í viðtali við Financial Times í gær. Hann segist hafa viljað slá á það írafár sem varð í evrópskum fjölmiðlum eftir að fréttir bárust af áætlunum Nubós. Enn á ný átti einhvern veginn að draga Ísland inn í einhverja neikvæða umræðu af því tagi sem við þekkjum frá fyrri árum. Og Financial Times hefur að mörguleyti reynst okkur vel og þannig að ég fannst ágætt að ræða við þá svona þess vegna. Hann segir að ef evrópskur auðkýfingur hygðist kaupa Grímsstaði á Fjöllum, gengju kaupin sjálfkrafa í gegn. Hér eru amerísk stórfyrirtæki, stærstu álfyrirtæki heims, Alcoa, Rio Tinto og svo líka Century Aluminum. Hér eru evrópskir og bandaríski fjárfestar í fyrirtækjum eins og Össuri og Marel og í upplýsingatækninni og svo framvegis. Akkur er þetta írafár þó að komi bara kínversk skald og vilji efna til samvinnu við Íslendinga á sviði ferðaþjónustu og náttúruverndar. Kosturum við þetta mál, ólíkt ef það hefði verið Evrópubúi, þá getum við nú sest niður og rætt í okkar eigin röðum hvaða skilyrði viljum við setja og það þjónar ekki okkar hagsmunum. Að reka á 21. öldinni þegar Asía, Indland og Kína eru hinn rísandi efnahagsveldi í hagkerfi heimsins, að reka einhverja stefnu þar sem Evrópa nýtur forgangs en fólk frá öðrum heimshlutum sett í óæðri flokk. Þess vegna fagna ég þessu tilboði vegna þess að vekur upp umræðu hér á Íslandi. Ólafur sagði við Financial Times að Kína og Indland hefðu reynst Íslendingum vel eftir hrunið á meðan Evrópuríkin hafi sumhver verið fjandsamleg og Bandaríkin látið Ísland afskiptalaust. Þá sagði hann að Íslandingar þyrftu ekki óttast fjárfestingar Kínverja. Er ekkit óvarlegt að þinni hálfu að lýsa því yfir að við þurfum ekkit að hafa áhyggjur af þessum fjárfestingum? Ég sagði almennt að við þyrftum ekkit að hafa meiri áhyggjur af kínverskum fjárfestingum en við höfum haft á amerískum eða evrópskum fjárfestingum. Komið sæl, forseti Íslands andvígur því að hér á landi sé stunduð evrópsk sérhagsmunastefna og fagnar fyrirhuguðum kaupum kínverska fjárfestisins Huang Nubó á Grímsstöðum og Fjöllum. Ekki sé hægt að draga heimsbyggðina í dilka. Fyrirhuguð kaup kínverska fjárfestisins Huang Nubó á 300 ferkílómetrum af landi Grímsstaða á Fjöllum fyrir rúman milljarð króna áfram umfjöllunarefni erlendra fjölmiðla í dag. Þar helst fjallað kaldar móttökur sem áform Nubó hafa fengið hér á landi vegna tenginga hans við kínverska kommunistaflokkin. Hann sé grunaður að ganga erinda Kínastjórnar sem vilji festa sig í sessi á Íslandi til að tryggja sér aðgengi að olíulitarsvæðum og siglingaleiðum þegar norðurskautið opnast. Financial Times hefur eftir forseta Íslands að hann fagni fyrirhugaðri fjárfestingu og telji enga ástæðu til að óttast fjárfestingu Kínverja. Við höfum opnað hér allar dyr fyrir evrópsk fyrirtæki og evrópsk aðra til að kaupa hvað sem þeir vilja á Íslandi. En sem betur fer málið þannig vaxið hér á Íslandi að við getum grannskoðað þetta mál á sjálfstæðan hátt íslensk stjórnvöld og sett öll þau skilyrði sem við viljum setja, en það gætum við ekki ef hér værum að ræða evrópskan fjárfesti. Ólafur Ragnar segir málið kærkomið tilefni til að ræða á nýjan leik hvaða reglur skuli gilda hér á landi erlenda fjárfestingu. Hann segir að ekki sé hægt að draga heimsbyggðina í dilka. Ég varaði eindregið við því fyrir 20 árum síðan að evrópska efnahagssvæðið, samningunum það opnaði á þá möguleika. Við hefðum ekki lengur vald á því hverjir eignuðust kostajarðir á Íslandi. Ég hins vegar andvígur því að við stundum einhverja evrópska
sérhagsmunastefnu þannig að evrópsk peningaöfl hafi hér forgang umfram heiðarlega menn frá öðrum heimsálfum. Það á að gilda sami réttur og sömu lög að mínu dómi að hálfu Íslands gagnvart allri heimsbyggðinni.